Hpa majaw lata ta nga yang, shaning ningnan re majaw rai. Shaning ningnan galoi rai timung, ndai mungga malawng maga ndai hkawm ga ai. English gaw gara kaw ta, "The old has gone, the new has come," nga i, ndai dingsa hte gaw lai mat wa sai, kyu mu tai hte gaw ningnan tai wa sai, ngu ai. Wenyi ningnan tai ra lam hpe tsun ai re. Rai timung, ya nang gaw anhte yu dat ai shaloi hpa baw mu lu ta nga yang, Hpaji Ningli laika daw kaba 1 kaji 9 kaw yu yang, hpa baw rawng a ta nga yang, byin na ra ai amu gaw byin ngut sai amu ni hkrai rai nga ai. Ya galaw ai amu gaw galaw ngut sai amu hkrai rai nna, rai nga rai na, jan a npu e amu ningnan hpa mung n nga ai. Hpa majaw ndai Hpaji Ningli laika kaw ndai hku rawng a ta nga yang, Karai Kasang gaw, anhte kamsham ai Karai Kasang gaw, sumsing lamu ginding aga, hkrung mahkrung, tu matu mahkra hpe shi hpan ngut sai. Shi hpan tawn da ai shaloi, perfect dinghkra hpan tawn da sai. Hkum hkum tsup tsup hpan da ai. Rai timung, dai hkum tsup tsup rai na hpan tawn da sai hpe e, mungkan shing, gade matu hpan ta, mungkan shinggyim masha matu hpan ai re. Ngai tut e tsun ai gaw, sumsing lamu hte ginding aga, hkrung mahkrung, tu matu mahkra gaw shinggyim masha a matu hpan ai, ngu tsun. Gara hku re i nga shaloi, yawng hpan da sai, ra na, ndai hte ra na, masha hpe garai n hpan shi yang, ndai yawng, ma garai n shangai shi yang, yawng hkyen lajang da hte maren i, Karai Kasang gaw dai hpan da ai. Rai timung, shi hpan tawn da ai hpe shinggyim masha yawng gaw, sawk sagawn na tam mu ai. Dai lam sha re, yawng gaw perfect, Karai Kasang hpan da gaw perfect nan hpan da sai. Ya ndai loi dik ai hku tsun ga yang gaw, du sat du myen mahkra hpe hpan ai mung shinggyim masha matu re. Namlaw namlak, namsi namsaw mahkra gara kaw wa jahtum ta, shinggyim a n-gup kaw wa jahtum ai. Du sat du myen ni a n-gup kaw wa jahtum ai. Du sat du myen ni e mahkra mung gara kaw wa jahtum ai ta nga, shinggyim masha a n-gup kaw wa jahtum ai. Dai majaw Madu Yesu Hkristu gaw gara hku tsun a ta nga yang, du sat du myen e hkrung mahkrung, tu matu mahkra gaw shinggyim masha matu re nga majaw gaw, shinggyim masha gaw mana maka namhtun chya tawn da ai lup hte bung ai, ngu rai nga. Hpa majaw rai ta, yawng gaw shinggyim masha n-gup kaw wa jahtum ai. Shinggyim hkum hkrang wa makoi shara hpe lup nga ai. Dai majaw shinggan kaw na anhte e grai mai ai e, gade ram kaba ai, dumsu uloi e, hkanghkyi hpa hpa e nga, rai timung, shinggyim masha n-gup kaw hpe shang mat wa ai, wa jahtum ai shara. Dai majaw masha a matu hpan ai ngu hkrak sha rai sai. Dai kaw na hpa baw rai ta, namlaw namlak mung dai hte maren sha rai. Yawng anhte sha, Karai Kasang dai hku nan tsun ai. Dai majaw Yesu Hkristu shi tsun ai gaw, masha gaw ndai dinghta mungkan ting hpe madu lu da timung, tinang asak wenyi sum mat yang hpa di na nga dai hku tsun. Dai majaw Karai Kasang a man kaw gaw hkumhkrang ma manu dan ai, myit masin manu dan ai, wenyi manu dan ai, hkumhkrang, myit masin, wenyi mahkra manu dan ai shinggyim masha hpe hpan tawn da ya re majaw gaw, ndai gaw ya she byin ai n re ai. Moi chyaloi nhtoi kaw na hpan dat ai shani kaw na ndai perfect dinghkra hpan ai re. Ya tsun ga nga gaw, lamu na jan shata shagan ni hpe hpa majaw hpan ai rai, ju ni hpe hpan ai rai, i myen hku ju nga ai. Dai hpe hpan ai gaw, Yuda ni nga na mashatu, hkum shatu dam. Yu American ni, Russia ni kadai, ya shata ga de lung na moi, wa tam yu let. Nga ai, ju tam nga. Ya Inga ju nga de i, dai de bai tam ai. American ni hte report ni dat na tam, mu tam ai, mu ai. Hpa majaw hpan ai rai. Jan shata shagan ni hpe, ju ni hpe hpan ai ngu gaw, du hkra ladaw byin na matu she. Jan hpe she, hpa baw, shi a, hpa baw de shingrup ai law, Mungkan na e, dai gaw 16 rai majaw, tinang wenyu gaw kayin nna, kalang mi bat dat ai shaloi gaw, shani hte shana byin wa. Dai hku rai nna, laning mi e, bat dat ai shaloi, bat mi e, lu pat sai nga jang gaw, laning mi na mat ai. Shaloi gaw, nshung ta law, nai e, marang ta law, nlum ta law nga e, dai hku rai, ရာသီဥတု nga ai, hkra ladaw byin mat wa re. Dai majaw, anhte ndai lam hpe chye na na matu gaw, anhte yawng hte Karai Kasang gaw, mi kaw na, shinggyim masha matu hpan sai re. Dai hpe n tam sagawn chye majaw sha re. Rai jang, ya hpang daw na ni hpaji hpungdam, hpaji ninghkring ni nga i tam ai shaloi, ya radio wave ni mung moi kaw na nga chyalu le. Ya tam sagawn la na mu ai sha re. Nai i, anhte phone ni ga shaga hkat ai mung le, yawng maren sha re. Computer law, hpaji law nga mahkra Karai Kasang hpan tawn da sai hpe, tam mu la sagawn la sha re. Dai majaw Karai Kasang hpan da Karai Kasang hta grau ai gaw lama mi n nga. Shi nan perfect rai majaw gaw, hpan tawn da lam mahkra perfect. Ya sha, ya sha bai hpan ai pyi n rai, nga chyalu, dai hpe tam sagawn na jai lang na matu sha re ngu, anhte ndai hku mu lu ai. Dai majaw gaw, dai hpe chye jai lang na matu gaw, ahkyak dik ai gaw, Karai Kasang shi nan gaw hkumhkrang myit masin wenyi rawng ai Karai Kasang re hte maren, nai law, Kawa Kasha Chyoi Pra Wenyi i, ndai masum hte pawng ai gaw Karai langai sha re. Dai hte maren, dai masum ting pawng ai wa gara hku rai nna langai sha mai byin ai rai, nga nna e, dingdaw na ni grai law ai. Hpungdam hpaji grai chye ni nga ni gaw, Karai Kasang hpan da hpe sagawn la sha re, sawk la sha re timung, Karai Kasang hpe dingdaw mayu ai. She mai nga law, ga shadawn tsun yang, anhte shinggyim masha ngu hpe hpa baw nga taw rai. Hkumhkrang, myit masin, wenyi, myu masum i nga rai. Ndai myu masum pawng jang she masha ngu i byin. Taw dai myu masum pawng na ndai masha mai byin taw nga le, mai nga taw le. Shaloi Kawa Kasha Chyoi Pra Wenyi masum rai tim langai Karai Kasang ngu i nga rai. Nga taw, dai nan hkrang rai taw nga le, anhte hpe hkrang shapraw taw rai. Dai majaw Karai Kasang hpan da gaw perfect re. Dai majaw shi galaw lam hpe anhte chye na hkawn hkrang na matu sha ahkyak ai ngu. Dai majaw dai ni gaw anhte Karai Kasang kaw na, Karai Kasang sharawng awng ai lam gaw hpa baw rai ta nga yang, ningnan tai mayu, tai shangun mayu ai. Hpa majaw Karai Kasang hpan ai shaloi, masha hpe hpan shaloi perfect hpan ai. Rai timung, gumlau nat a ga madat kau shani kaw na shinggyim masha gaw the fallen man ngu nna byin mat wa yaw. Dai gaw na shi hkye hkrang la lam hpe tsun ai. Dai majaw dai ni anhte grai sadi ra lam nga ai hpe tsun dan mayu ai. Dai gaw, dinghta mungkan ga kaw e, hpungdam hpaji ninghkring sha sumtsun, chyum dak kasu lung nna degree mana maka gup tawn da ai ni, Karai hta grau ai zawn zawn shadu mat nna, n hti n htang lam woi shadam ai ni nga ai. Mungkan ntsa gaw liberalism ngu na nga ai. Dai gaw Rom maruk myit ai baw re. Ya dai majaw, dai baw gaw gara hku byin a ta, mungkan ntsa kaw e, ya nai hpung masha ni anhte chye ra ai lam, mungkan kaw dai hte e shamau nna e lam woi shadam ai lam n byin u ga ngu hpe tsun dan mayu ai. Nambat langai gaw, ya nai Father of Modern Religious Liberalism ngu tsun ai wa, Schleiermacher ngu wa re ai. Shanhte liberalism a kawa daju hpa baw kam a ta nga shaloi tsun ai yaw. He rejected the fall man. Shinggyim masha gaw Adam kaw na yubak hta hkrat sum mat sai ngu hpe shi n hkap la ai da yaw. Dan na she, he rejected the original sin. Shi gaw shinggyim masha gaw yubak hta hkrat sum mat sai ngu hpe n hkap la ai. He rejected the virgin birth, yaw. Madu Yesu Hkristu gaw shinggyim hkumhkrang sa dagraw ai Mari hkritung kaw shangai wa ngu hpe n hkap la ai. He rejected the atonement of salvation of Jesus Christ. Shi gaw Madu Yesu Hkristu gaw nga yawng dang hta mahkra yubak hpe gun nna wudang ntsa hta si hkam ya na hkye hkrang la magam bungli tsap kawp nan galaw ngut kau ya sai ngu hpe n hkap la ai. Dai wa Hkristan re i, rai na rai. Liberalism a kawa daju ngu de kawoi myit nna, kawoi galaw rai. Dai hpang e hkan grai hkan taw rai na, shingdu kaw e i, Rawng marup nga ga, kam ai hku nga ga, hpa gaw galaw timung shinggyim ahkaw ahkang re i rai nga tsun. Karai Kasang a ahkaw ahkang gaw ga hkaw mi n kazik sai. Human right hkai kazik ai. God's right gaw n kazik mat sai. Dai ni anhte nawku hpung kaw hkrit tsang ra dai re. KBC mungkan kaw mung hkrit tsang ra, sadi ra ai. Dai majaw, Karai Kasang a shaman chyeju hkam la na ni gaw, dai ni anhte kamsham ai, anhte kamsham gaw, Yesu Hkristu gaw, lai wa sai shaning 2000 ten hta hkye hkrang la ai magam bungli tsap kawp nan galaw ngut kau ya sai ngu na, anhte chye na hkawn hkrang nna, kamsham ai, dai hpe gaw Hkristu hta makamsham yu la ngu. Dai anhte na, dai hku rai nna kamsham ai Karai Kasang hpe kamsham na matu Karai Kasang shi sharawng awng ai. Dingsa tai mat wa gaw, hpa baw rai ta, gumlau nat hpang hkan mat ai gaw dingsa tai mat wa rai. Dai kaw na she, ningnan tai shangun mayu gaw, Yesu hpe hkye la madu, asak madu, Karai Kasang kasha ru nna yin la hkap la kamsham lu na matu, shaloi Yesu Hkristu a Wenyi anhte a myit masin kraw lawang kaw shang shanu nna, myit masin ningnan jaw na matu rai nga ai, ngu dai ni ndai kaw ngu lu ai. Shaloi ndai kaw, hpa baw rai ta nga ai, Ezekiela laika daw kaba 36 kaji 26 kaw hti yu ga ai, hpa baw nga rai. Nanhte program i lu nga rai. Program kaw kye bang da. Kai. Shaloi gaw grau hti na rai. Myit masin ningnan, ngai nanhte hpe jaw nna, nanhte a kraw lawang hta wenyi ningnan bang ya na nngai. Nanhte a hkumhkrang na nlung salum hpe ngai shaw kau nna, shan salum bang ya na nngai. Yaw. Anhte kata gaw hpa baw wa rawng taw da aw. Nlung salum ngu gaw grau byin mat wa ta nga yang, shani shagu kaja gaw n kaja majoi hta hkrai hta bang i, anhte shat de, lusha sha shaloi e, hpa baw da aw, sade gaw i, nlung rawng mat wa, hpa baw da, shagri gaw nlung ni rawng mat wa baw le. Ya shat du yang pyi hpa baw byin wa ta nga yang hka i, ban n kashin hta, wan ni n kashin hpa baw rai jang gaw, kap mat ai le, di kap kap mat ai zawn rai na, ja mat wa. Karai Kasang dai gaw tsun kau ai, yubak hta hkrat sum mat ai masha re. Dai kaw na she, kadai shaw kau ya na ta nga, Karai Kasang, Karai Kasang shi shaw kau ya na, rai na shi gaw myit masin ningnan bang ya na, myit masin ningnan ngu ai Karai Kasang a wenyi ningnan anhte gaw bang na, gara kaw wa shanu na ta, myit masin ngu gaw, Madu Karai Kasang bang dat ai wenyi, asak jahkrung ai gaw wenyi re n rai, dan gaw wenyi asak jahkrung ai gaw wenyi rai nga ai hkumhkrang hpa lam ta majaw, wenyi kut bang ai shaloi, myit masin kata kaw e wa rawng nna she, shi up hkang ya majaw, shi jasan kau nna, chyoi pra wenyi up hkang sai nga jang she, Karai Kasang a shi tsun nga ai, hpa majaw rai ta nga, nanhte a kraw lawang hta wenyi ningnan bang ya na, wenyi ningnan bang ya na, dai ngut jang hpa baw rai ta, shan salum, nlung salum hpe shaw kabai kau nna, shan salum lu la shangun na, ndai a majaw anhte dai ni Karai Kasang hpe kam ai she re. Dai ni anhte kamsham ai Karai Kasang, anhte kamsham ai gaw, mungga hpe kam ai. Karai Kasang a mungga gaw, hpa baw rai ta nga shaloi, Karai Kasang a mungga gaw n shut n shai ai teng wan ai mungga re. Ndai hpe anhte kam ai re. Biblical theology i, Karai Kasang a mungga hpe anhte kam ra. Mungga hpe nhtan shai hku woi sai kaw na gaw, ngarai mung de woi ai lam re. Gumlau nat gaw grai chye hkalem ai gaw. Dai majaw, shawng ningnan na Adam hte Ewa yan hpe sa gunglau shaloi, Ewa hpe gunglau shaloi, hpa baw nga ta? Karai Kasang hkum sha nga shaloi, sha jang teng sha si na nga tip pyi gaw, shi gaw hpa baw rai ta? Sha u, rai n sha shi ai. Dai shaloi hpa baw ta? Myen hku met lung i, hkrap ai hpe jaw dat ai. Karai Kasang hte bung wa na re, a ga. N bung taw ai, bung chyalu kaw she, Karai Kasang a hkrang bung sumla hte hpan da hpe hpa baw nga tsun ai na, Karai Kasang hte bung wa na nga jang, hei, Karai Kasang shi hte n bung hkra galaw da sam ai nga, yu, dau byin ai shangun ai. Dai kaw na she, myi mu wa na na, i hkalem ai re. Karai Kasang gaw Adam Ewa yan hpe myi kyaw hpan da na n tsun ai. Garai n sha shi yang pyi hpa baw rai ta? Ndai hpun kaw na namsi gaw myi a matu yu chyoi ai hte, sha na matu mai kaja nga ai hpe mu wu jang, di sha wu ai, du hku jang nga. Dai n sha shi kaw na i mu rai. Mu chyalu rai, rai timung, myi mu wa na nga tsun ai gaw, i kam ai rai. Kam ai rai. N chyu ai hpe e chye nga ning nan, dai hpe hkalem ai nga, hkalem ai gaw hkrat sum na matu, kai loi. Dai majaw moi byin yu rai majaw, dai ni anhte gaw, moi gaw gumlau nat e, lapu hku rai gumlau nat nna sa nna sa gunglau ai. Dai ni na aten ladaw hta anhte hpungwoi ni she gunglau. Karai Kasang gaw, ndai gumlau nat gaw hpungwoi ni hpe jai lang nna lam woi shadam ai. Degree kaba ba lu sai ga ngu nna, degree n ahkyak ai me, ahkyak ai, grai ahkyak ai. Rai timung, hpa baw mungga hpe dinglun nna degree gaw hpa n di ai, kaman lila sha rai. Mungga hpe woi dinglun ai hpaji gaw, hpa baw rai ta, criticism i, nga sharin higher criticism, lower criticism nga sharin la na, sharin lai wa yu hta. Rai timung, n hkan ai. Chyum laika, Karai Kasang hta grau gaw kadai nga ai? Kadai nga? Karai Kasang hta grau mayu gaw gumlau nat hta re, ne i? Karai Kasang hte pung wa na nga, pung chyalu re hpe e, pung wa na nga gaw hkan chye. Dai majaw Karai Kasang hta grau hku, no. Dai majaw grai sadi ra, dai de n sa ra. Dai majaw gaw, anhte ndai shaning ningnan kaw e, ndai anhte dum na matu, myit masin ningnan Karai Kasang jaw na, wenyi ningnan jaw na, ndai hpe mahtang, up hkang shangun na sa wa shaloi, tengman kaw anhte du na re. Dai majaw, Yeremia myihtoi ni mi rai kaw tsun tawn ta, nye a tara hpe shanhte a kraw lawang hta ngai bang da nna, shanhte a myit kata, myit hta ka da na we ai. Tsun mayu gaw, myi gaw, Karai Kasang gaw, laika pa kaw e i, hpa baw kaw pa ka rai. Karai Kasang nan, anhte hpe tara kanu, Mawshe hpe jaw ai tara kanu 10 gaw, hpa baw kaw ka wa sa ta? Nnung pa kaw ka ai. Nnung pa kaw ka yang, dai nnung pa myit masin kaw mai bang na i? Gara hku mai bang na, n mai ai. Dai majaw gaw, anhte Karai Kasang, anhte kamsham Karai Kasang gaw, anhte hkum ting dek a myit masin kata kaw e bang na da yu. Chyeju wa n rai dai. Dai majaw, shinggan kaw e, ndai laika pa kaw e, anhte ka tawn da nna, shakap tawn da yang gaw, bawnu de mung n dang shang ai la i? Rai timung, ndai n lu matsing jang, ndai chye mat jang gaw, bai mu mat sai. Myit masin kaw ka tawn da gaw, galoi n prai mat ai. Dai myit masin kaw ka gaw, chyoi pra ai wenyi, anhte kata kaw i, Yesu Hkristu a wenyi hpe shanu shangun nna rai jang, myit masin kaw e ka tawn da ai mungga de hpung ai. Shaloi tinang myit mang ai lam gaw, wenyi gaw anhte a myit masin hpe control galaw ai. Anhte myit masin gaw anhte a, Karai Kasang a wenyi gaw, lang bai tsun na, Karai Kasang a wenyi gaw anhte a wenyi hpe control galaw ai. Anhte a wenyi gaw anhte a myit masin hpe control galaw ai. Anhte a myit masin gaw anhte a hkumhkrang hpe control galaw na, hkawm sa ai re majaw, myit masin kata kaw e up hkang shangun nna, wenyi i jaw bang ya na nga, ndai gaw ahkyak dik htum re ngu nna, mu mada hku re. Rai jang, dai hku na anhte hkap la ra, dai hku sa jang, Karai Kasang a chyum mungga galoi n shut ai. Ngai ya ndai Karai magam hku na i, 1984 ning kaw na rai sai. 1979 ning, 79 ning kaw na ngai Chyum jawng lu nga. Dai kaw na ngai Chyum laika ni hti na hkaja wa shaloi, ndai Chyum laika gaw shut nga ngu ngai kalang ma mu ga, yawng tengman ai jaw re. Dai majaw anhte gaw tengman ai mungga kaw ya hkan nga. Anhte ya, anhte Karai Kasang a mungga gaw, Karai Kasang a ga madat nna hkan yang gaw, anhte na bandung shadaw gaw gara kaw rai ta, sumsing mungdan kaw rai. Dai majaw ya prat gaw nanhte na ga na re. Gara hku rai ta, Chyum laika woi sharin ai shaloi nanhte i na ga ma rai. Paradisu ngu nga ai, Israel nu sharin ya, nu tsun dan ya re. Gara kaw htai nga, na ga i? Paradisu ngu ngai n du yu majaw gaw rai n chye law nga, nga n chye, du jang she, du yu jang she chye na. Dai kaw htai yang nanhte myit htik ai. Dai wa i mahtai. Myit makam masham ngu gaw, myit mada ai amu arai ni a lam, myit mu myit hkawt ai i, tau chye tawn da ngu dai hpe tsun. Madu Yesu paradisu lama n nga yang, gara hku ngu na rai? Damya la wa hpe grau tsun ai rai. Damya wa myit malai lu nna, wudang ntsa kaw na damya la ai. Myit malai lu sai nga jang, ngai, nang, ngai adum rit nga na tsun dat ai hte hpa baw rai ta? Dai ni jang na ngai sumsing mung nang ngai, Paradisu kaw ngai nang hte, nang ngai hte rau rai na, nga i? Paradisu i nga? Nga ngu hpe kadai tsun ai rai? Yesu tsun ai rai majaw, i nga? Anhte du yu i? N du yu timung i chye. Makam masham ngu gaw, mu yu na kam ai hta, mu yu na kam ai gaw, grau kaba n nga i, Yesu ngu tsun. Yu. Dai jang e, Paradisu de du sai nga jang gaw, n kam ai ni gaw, Karai a mungdan, sumsing mungdan mai du na i? Gara de du na rai? Ngarai mungdan, ngarai de sa mat na ra nga gaw. Dai hpe e, lam woi shadam ai ngu dai zawn. Dan jahtum ninghtoi du na re ngu hpe anhte i kam? Madu Yesu Hkristu shangai wa na re, shangai wa na re ngu na Israela masha ni, dai shaning 1600 kaba hku rai na i, myihtoi ga gaw tsun tawn da timung, la hkrai la rai timung, n du wa sai majaw ram sai nga ni i nga na, rai timung, Madu Yesu gaw teng sha i shangai wa, shangai wa. Hkap la ni gaw hkye hkrang la gaw du, n hkap la ni gaw n du ai. Ngarai mung sa na ni gaw n ra. Anhte ngarai mung de i kam sa? Ngarai mung mung du yu jang she chye na law nga jang gaw, du yu jang gaw mai sa na i? I kam ma rai. Dai majaw gaw, n di ga, dai zawn re ai ni woi awn ai gaw, anhte n hkan ga, mungga kaw sha hkan ga, n shut n jai gaw tengman ai mungga re. Ga chye tsun shingnyam nna i, re ai kaw hkan ai baw n re, dai hpe anhte dum ga. Dai majaw gaw, ya ndai mungga kaw yu shaloi, hpa baw tsun a ta nga, Mahte daw kaba 12 kaji 30 kaw yu ga, ngai hpang maga de n nga ai wa gaw, nye a gumlau maga de rai nga ai. Ngai hte kahkyin gumdin n re ai wa gaw, ayai aya rai nga ai. Ya nanhte Facebook kaw mu taw na rai lu, ngai lahpawt mi hpa baw rai shiga madat na nga shanglawt lu wa sai kun, gara hku nga man maw shiga ni hpe yu dat ai ngu galam dat ai shaloi she, la langai mi tsun taw nga. Shanglawt, hpa baw da, hpung sara ni a ga madat jang, shanglawt lu na n re ai, i na ma ai, ngu ma ai. Dai jang hpa baw tsun na, rai na zawn zawn na, Karai Kasang a ga madat ga nga tsun na ga, hpa baw tsun na, KBC da law, KBC a ga madat jang, KBC hpe gaw da, Karai Kasang mung n up ai, KBC hpe gaw, gumlau nat mung n up ai, shanhte bawnu hte she up taw nga ma ai, ngu tsun ai. Chyum laika kaw e, dai hku n nga ai. Chyum laika kaw, group lahkawng sha nga. Ya gaw KBC gaw lapran na hpat wat zawn zawn i rai, nga i rai. Dai Karai Kasang a ga n mai byin, gara hku n mai byin, hpa majaw rai. Karai Kasang gaw ngai hpang maga de n re wa gaw, hpa baw la? Nye a gumlau maga de. Dai majaw Karai Kasang nga ai, gumlau nat nga ai, ndai myu lahkawng sha re. Lapran kaw e n nga ai. Lapran kaw rai jang gaw, lum nai nga tsun ai ne. Lum nai nga na shingran laika kaw tsun ai mung, lum nai re ni hpe Karai Kasang gaw ra ai i? Ra hku da, shi a n-gup kaw na, prat kau na n nga i? Dai majaw lum nai re ni mung gara maga de rai, gumlau nat maga de rai. Dai majaw malyen maga gaw Karai Kasang maga de rai na, malawng maga gaw gumlau nat maga. Gumlau nat maga hkan ai ni gaw gara kaw sa na rai? Ngarai mung de sa na. Nang ngarai mung i kam sa? N kam sa tim, kam sa timung, gwi kaw e wa hkali nga i nga? Nga ai. Shaloi gwi hpe chyu sai nga jang, wa hkali gaw i lawm mat ai rai? Lawm mat ai gaw, dai gaw chyu lawm sai. Dai hte bung na rai. Ngarai mung gaw masha matu galaw da ai. Gumlau nat a matu galaw da ai. Rai timung, gumlau nat ga madat jang gaw, shi hpang hkan, shi kaw hkan loi jang gaw, ngarai mung lam rai sai gaw. Dai majaw anhte gaw lap ai la hkra yaw, n gyit ai sha rai na, tengman ai mungga kaw sa ga. Ndai gaw, lapran kaw re nga dai Karai Kasang a ga n rai. Dai majaw n mai byin ai. Dai majaw gaw, gara hku rai ta, Karai Kasang a maga de rai na i, gumlau na maga rai na i? Dai majaw lapran kaw nga ai lum nai re ni gaw yawng hte hpe e, grai chyeju dum ai lu mu ye, ta wun hkan kaba i, lu mu ye hkawhkam ma nga, dai hku rai na, no, dai hku. Dai gaw gumlau nat maga de ai. Dai majaw, gumlau nat, Karai Kasang hpe mung n mai shayawn na re, gumlau nat hpe mung n mai shayawn na re, nga gaw mai i? Lapran kaw na rai, lapran kaw nga jang lum nai nga hte gaw, masha gaw ra na, gumlau nat gaw ra na, malawng maga gaw gumlau nat masha hkrai nga gaw. Dai kaw na she galai hkye la mayu na Karai Kasang anhte hpe lata la re. Dai majaw anhte gaw masha ga madat yang shut chye, Karai Kasang a ga madat yang galoi n shut ai. Dai majaw lahkawng sha nga, dinghta mungkan ga kaw mung, shinggyim masha mung, anum hte ala, myu gade nga ai. There is two gender nga i, lahkawng, lapran kaw nga i, nga. Karai Kasang num i la i dai yak hpan. Dai jang Karai Kasang num hku la hku hpan tawn ta hpe mung, kam ai hku galaw kau na e num bai shatai la nga galaw mai i? Karai Kasang bungli galaw, Karai Kasang a lata mu hpe jahten shangun ai lam. Dai hkrum mai galaw law nga shaloi gaw, America gaw dai hku galaw taw nga. Ya dai le wa, na Democrat Party naw, lagu lagut, map lu, map sha, hpya lu, hpya sha galaw nga mahka wa doi. Ya yu, yak sai, Trump gaw, n-gup gaw, n hkrak re, matse, rai timung, mungga hku chyawm gaw, hkan taw nga na woi galaw na ya gaw, yawng mung mada wa sa gaw, gara hku rai. Matsat shabat re re man, nang hpang lu masha hte hpa gaw hpa, gumhpraw, nyap sha ni gaw, mahkra dai zawn re kaw na pyi wa, Karai Kasang a maga de tsap ai gaw, ngai ngai nga ai. Dai majaw, gara zawn rai timung, mungga gaw tsap ai gaw, jaw di ngu hpe anhte sa ra. Dai majaw, TKBC nawku hpung gaw yaw, anhte gaw gap sa wa ai shawng nnan pawt kaw na nan, Yesu Hkristu hpe hkye la madu, asak madu re, Karai Kasang a kasha re, ngu nna yin la hkap la kamsham nna, mungga kaw gaw gap tawn hta, nawku hpung re. Kaji pyi ndai hpe n kadang shangun na, tengman ai mungga kaw lap ai nla hkra n hkrit ai ja sa na, dai hku rai na sa wa ra. Dai gaw, ahkyak dik htum re, shaning ningnan kaw nna, ya ndai kaw sha, shaning ningnan ndai shaning sha lang na n re. Htani htana Madu Yesu du yu wa du hkra i, ndai hku anhte sa ra ai. Dai na langai mi, naw yu ga, Mahte daw kaba 10 kaji 32 kaw bai htim ga. Kadai rai timung, masha ni a man e, ngai hpe yin la ai wa hpe, sumsing lamu e nga ai nye Wa a man e, dai wa hpe ngai yin la na ai. Ga sadi i jaw ai rai. Madu Yesu tsun ai gaw shi ga sadi jaw ai. Shi jaw hte maren shi hkrap sha hkan ai. Anhte masha gaw ga sadi grai law law jaw timung, shut chye, n lu hkan ai. Rai timung, Karai Kasang gaw hkrap sha hkan ai. Dai majaw, sumsing lamu kaw e Madu Yesu Kawa Karai Kasang man kaw yin, anhte hpe yin la na matu gaw, dinghta mungkan ga kaw anhte masha man kaw anhte yin la ra ai. Anhte kyu hpyi ai shaloi, shat hta kyu kyu hpyi. Shaloi gaw, masha n kamsham grai law taw nga majaw, kyu n hpyi sai law, itadakimasu sha ngu sa na re nga. Tina ga, mai i, nang hpa mi nga nang gaw, Karai Kasang kaw e, katun sha mi rai Karai Kasang e, chyeju kaba sai law ngu nna sha i, shat hta, shat jaw majaw chyeju kaba sai ram sha gaw mai hpyi ai. Nsen n shapraw timung, kyu gaw mai hpyi re. Shaloi gaw masha ni man ni, ndai lu mu e hten mat na re ngu na, hkrit na rai jang gaw, masha hpe gaw hkrit, Karai Kasang hpe gaw n hkrit i rai. Shut kaba, dai hku n rai u ga, dai majaw ya dai ni anhte poi daw sha shaloi mung, nanhte nang gaw poi daw sha na matu sa wa re i rai. Shaloi gaw, hpa baw re ta, dai majaw Yesu Hkristu a lam sakse hkam ya taw re. Ngai bai du yu wa du hkra, nanhte hpa baw da, ndai ngai bai du yu wa du hkra, wudang ntsa hta nye a si hkam ai lam, dumkoi masi lu hpe dam nga kaw na bai hkrung rawt wa lam, nye a lam sakse hkam ya nga ma ai ngu tsun ai re. Dai majaw, dai ni poi daw sha mung, Hpa rai, sakse hkam ai lam rai. Makau grup yin kaw sakse hkam ai. Dai majaw masha ni hpe, masha hpe gaw hkrit, Karai Kasang hpe gaw n hkrit. Masha hpe gaw grai a na yaw, grai a nga, grai agam. Karai Kasang hpe gaw n agam. I byin ai rai. Dai zawn re hpe anhte galai kau ra ai. Dai shaloi Karai Kasang kabu na re. Karai Kasang kabu jang shaman chyeju gaw dai hku lu yu wa na. Rai jang wa, anhte grau hkra Mahte daw kaba 10 kaji 28 kaw yu ga, daw hti ga. Hkum tsawp hpe sha sat kau nna, myit masin hpe n sat kau lu ai ni hpe hkum hkrit ni? Myit masin hte hpawt hkum tsawp hpe ngarai mung hta e jahten kau lu ai wa hpe grau nna hkrit nga mu. Kadai hpe hkrit u ngu ga rai? Karai Kasang hpe hkrit nga mu. Hkum shan hpe sha sat kau lu ni hpe shum hkrit mu. Dinghta mungkan ga gaw ya pyi gaw naw, anhte gaw daram jam jau n hkrum ai. Ya Muslim mungdan kaw e, nang, hpa da, Chyum laika hti hpe i, Chyum laika hpaw hti hpe mu hte hpa rai, sa, ya naw hti na i, nga jang, n hti sai, n hti sai nga jang gaw, hpa rai, lawt na re, nga jang, n hti hpe lata la na i, hti na hpe lata la na i, hti jang gaw, sat kau na, garam htang lata la na. Dai jang sat kau timung, kamsham ai ni gaw, sat kau timung, hpa rai ta? Karai Kasang a marang e sat kau timung, Karai Kasang gaw ngai hpe si kaw na bai lu jahkrung sharawt ai wa ring ngu hpe anhte yin la ra, yu kamsham ai gaw ndai hku re. Dan jaw anhte kamsham ai gaw, yu maya n re, masha gaw Karai Kasang hte n mai shadawn ai. Nkau mi, anhte hpung hpat, chyum hpat chying dinghkring nga ni, hpa rai ta nga, dingdun ai le. Chyum laika gaw Karai Kasang gaw masha n mai sat ai nga tsun ai. Rai timung, shi nan gaw grai sat nga ai le. Dai gaw hpa ta? Ina ga ma, i hti ga, i rawng ai rai. Kalang ta mun seng hku rai na sat kau ai hpyen ni hpe. Taw dai gara hku htai na, Karai Kasang gaw ndai jep ai tara jaw da ai shinggyim masha hkan nang lu ai. Shi mahkra, tsun mayu gaw, masha gaw tinang sat kau ai masha hpe, shi bai lu jahkrung, n lu jahkrung sai. Masha sat ai hpe, tinang sat ai hpe, tinang asak bai lu jahkrung ai, n lu jahkrung ai. Rai timung, Karai Kasang gaw shi sat mayu hpe shi sat ai, shi bai lu asak jahkrung ai ga. Dai majaw shi matu yak ai, dai majaw Karai Kasang hte n mai shingjawng ai. Karai Kasang hpe shingjawng na matu anhte hpung woi ni bai n re. Karai Kasang a ga madat na matu sha re. Anhte shinggyim masha hpung sara nga timung Karai Kasang ga madat ra. Hpung up nga timung madat ra. Hpung masha, hpung tau nga timung Karai Kasang ga madat ra. Hpung masha yawng hte, kamsham n kamsham ni, n kamsham nu, kamsham wa ra. Dai hku she re. Dai majaw yawng mayawng gaw Karai Kasang a ga madat na, sa na matu sha re. Dai majaw anhte gaw masha hpe gaw grai hkrit, Karai Kasang hpe gaw n hkrit, i byin ai rai? Byin ai. Dai ni, 2026 ning, January shata gade ya? 4 ya, 1 ya n re, 4 ya. Rai sai, laban gaw jaw ai, langai shawng na laban re majaw, laban rai sai. Nei, dai ni kaw na anhte, myit masin ningnan, chyeju ningnan gaw hkawm sa ga. Ntsa hte lai wa sai ning ten hta e anhte sat lawat ai lam, myit mang ai lam n jaw jang sat lawat ai n jaw mat ai, sat lawat ai n jaw jang gaw shut ai ngu mu n rai i? Rai timung, myit shut taw nga hpe gaw bai shut ai mung n dum re chye. Dai majaw dai zawn re myit masin dingsa, sat lawat dingsa mahkra hpe ya myit mahkawn gaw lawng ai i? Tawn kau da ga, kabai kau ga, de lachyum gaw, myit malai kaja wa na matu re. Dai majaw myit malai kaja ngu gaw, repentance ngu re. The real repentance is a turning from sin and turning unto the Lord. Dai gaw, jet ai myit malai lu gaw, yubak kaw na nhtang wa nna, Madu Yesu kaw du hkra sa wa ai lam re. Dai gaw, myit masin ningnan i, rai sai, hpa baw ningnan ta wa dai ni na, dingsa hte gaw, lai mat wa sai, dai hpe shalai kau ra ai, Yu mu, dai hte gaw ningnan tai wa, ningnan tai na matu, Yesu Hkristu a wenyi hpe i up hkang hpung ai hte rai na, sa wa ga, Yehowa Karai Kasang a asak hkrung ai mungga hpe madat nna, hkap la hkan sa ni yawng a tsat a Karai Kasang kaw na chyeju hkring tsup nga mu ga law.